zajmiemy się plastikami. Tak wygląda zderzaczek z przodu. Jego będziemy całego szlifować do gołego. Pozbędziemy się tego wszystkiego. Postaramy się to wyszlifować, nie szpachlując. Zobaczymy, ile to nam zejdzie. Tutaj mamy listewki. Gdzieniegdzie odpada klar, więc przejedziemy je też. Osłony lustereczek. Te listy pod reflektorami. Podkładkę pod rejestrację. Zaślepkę. Klamki są w bardzo fajnym stanie. One pójdą tylko do zmatowania już przed lakierowaniem. Tylnego zderzaka nie robimy. Właściciel kupi nowy, no, z racji tego, że tam jest tona kitu. Zerwanie tego nałożenia na nowo to jest bez sensu. No dobra. Zaczniemy od zderzaka. Zetrzemy go ile się da. Zaczniemy 150. Bardzo fajnie schodzi. Te wszystkie żery tutaj. Przyciskać tego papieru, żeby nie przygrzać plastiku. Taką sobie będzie ładnie schodził. Dobra, ja się pobawię dalej z tym. Potem zerkniemy, jak to wygląda. Wygląda on tak, po przeszlifowaniu pozbyliśmy się wszystkich przetarć, wgnieceń i tak dalej. Wszystko, co było możliwe. Rzadko się zdarza tak, że
te dziurki są tak mocno przebite przez całe warstwy i dosłownie plastik wchodzą tak mocno. Często zatrzymuje się to na podkładzie gdzieś, czasem za bezbarwnym. No tutaj on był dosłownie wypiaskowany, więc nie było opcji, on jest cały. Jest dużo metod na to, no można to zrobić w ten sposób. Niektórzy pewnie zmatowaliby to częściowo i zalali to podkładem i tak dalej. No lepiej zrobić to tak, pozbyć się wszystkiego, żeby nie nakładać tych warstw podkładu, bo potem to może wyglądać jak na zderzaku z tyłu, który widzieliśmy, ktoś właśnie tam chyba w taki sposób próbował też wyleczyć go, zalewając to no, bardzo grubymi warstwami. No, to potem właśnie w ten sposób wygląda, że to odpada z tych zderzaków. Bo no, można, nie wiem, zmatować, bawić się w szpachlowanie, ale no, to też jest z kolei już poszpachlować to wszystko, to w sumie trzeba by zrobić cały zderzak i no nie wiem. W każdym razie ja to robię w ten sposób, jeśli już muszę, jest tak głęboko, to drego do gołego. Zaraz przematujemy to 240. Potem wykończymy sobie te wnęki i damy na to podkład na plastiki. Epoksyd jako przegrodówkę, no i akrylowy. Ale zanim to będziemy robić, to jeszcze przygotujemy sobie tam plasticzki. Mamy to całe. Jeszcze się pobawimy potem z tym kawałkiem tutaj, ale to już na spokojnie, jak już skończę. Dobra, słuchajcie, ja się pobawię i zobaczymy, jak to potem wygląda. Zderzaczek mamy przymatowany. Wyszło fajnie, nie ma żadnych śladów. Zabierzemy się teraz za plasticzki. No co, trochę są tam podrapane. Podobnie to pod lampy. Co my tu mamy? Aha. No to też mamy tutaj trochę szlifowania. Z kolei listwy gdzieś tutaj na narożnikach. Jakiś taki, no ta jest cała, ta też cała. Dobra, matujemy. Aha, tutaj też farba odpada. Dobra, to matujemy. Wszystko też pójdzie w podkład. Słuchajcie, zaczniemy od listówek pod lampy. 240 bez przekładki. Delikatnie spróbujemy.
Dobra. Zaraz wrócimy do tego. No jest z tymi plastyczkami trochę takiej ręcznej roboty. Trochę zabawy jest, ale oczywiście na wszystko damy podkład na plastiki. Ja to dokończę. Przejdziemy potem do lustereczek. Plastiki pod lampy, pod rejestrację mamy przygotowane. Zrobimy listewki. Bawimy się z listewkami i zrobimy lustereczka. Niby kilka plastików, a roboty jest masa. Czekamy jeszcze na zderzak, żeby można było to dokończyć, a jutro już wjedziemy gablotą i zajmiemy się przygotowaniem auta. Muszę Wam powiedzieć, o dziwo po zdjęciu. No przecież czekamy, zaraz jeszcze przyjdą progi. Będziemy przygotowywać jeszcze progi z plastików. Trzeba powiedzieć, że po zdjęciu progów samochód wygląda jak nowy. Rzadko się zdarza. Naprawdę jest w pięknym stanie, jeśli chodzi na kola jakieś i tak dalej. Duży plus. Myślę, że właściciel jeszcze kupę lat tym pojeździ. Przed zimą zrobić sobie fajną konserwację. Dobra. Biorę się za następną. Skończę to, zrobimy lustra i właśnie i progi. Progi umyte schną, zaraz wszystko to przyniosę. Wspomożemy się tu trochę oscylacją na przykładce.
Resztę wykończymy sobie sercą. Dobra, ja się tu pobawię do końca i przyniosę progi. Bo tam jest dubaniny trochę więcej niż w zderzaku. Słuchajcie, tu mamy wstępnie przygotowane, podklejone. Jest jeszcze kwestia umycia przed malowaniem, podobnie zderzak. No i mamy te nieszczęsne nakładki tutaj. To są dość mocno wypiaskowane. Podobnie jak doły. No to standard zresztą jakiś krawężnik, tym bardziej, że to auto jest niskie. Tutaj jest dość głęboko. No nic nie zostaje, jak przynajmniej te doły trzeba tutaj zedrzeć. Bo te boki no też. Aż myślę, że całość idzie do matowania. Powalczymy tutaj z tymi wszystkimi uszkodzeniami. To i tak wróci pewnie za miesiąc, ale nieważne. Zabieram się za te progi i dopiero potem będziemy podkładować. Zaczniemy jak zderzaczek 150. Postaramy się niwelować te wszystkie rysy. Całkiem dobrze to schodzi. Wstępnie wygląda to tak. Tak to wygląda.
Tak wygląda to. Gdzieś jest jeszcze tutaj. To za chwilę doszlifujemy. Dobra, bawię się z nimi i widzimy się już na etapie końcowym przed podkładowaniem. Będzie jeszcze 240 na zatarcie, jakieś wykończenia tutaj w środeczku i tak dalej. Myjemy i w podkład. Słuchajcie, udało się pozbyć tych dziur, krech. Zabieram się za drugi. To potem sobie obmyjemy. Widzimy się już przy podkładowaniu. Mamy wszystko przygotowane. Zacznijmy od podkładu na plastiki. No dobrze, czekam aż przeschnie i jedziemy dalej. Na progi zderzak damy taką
przegrodówkę z epoksydu z racji tego, że on jest bardzo mocno rozszlifowany wręcz do gołego plastiku. Mamy go zabezpieczone podkładem na plastiki. Puścimy pierwszą warstwę bardzo delikatną, drugą podobnie, trzecią troszkę wypełnimy. Czekamy aż przeschnie i przejdziemy do właściwego podkładu. Czekamy aż przeschnie, robimy drugą podobną i trzecią już pełniejszą. Położymy teraz drugą, cieniutką. Mimo tego, że są tak cienkie, to ten czas nie zmienia się. Zostawiamy to około pół godziny do odparowania.
Czekamy i położymy jedną pełną. Damy teraz jedną pełną. Czekamy i akrylowy. No dobra, kładziemy podkładzik akrylowy, zaczniemy od tych małych elementów tutaj.
Czekamy z 10 minut i kładziemy drugą warstwę. Słuchajcie, mamy to zapodkładowane. Chciałbym jutro wjechać samochodem, ale na razie tworzą się same problemy. Jeśli chodzi o wyjęcie tylnych bocznych szybek, to nie ma najmniejszego problemu. Chodzi o zdjęcie tej galanterii naokoło szyb, tej takiej ładnej, ozdobnej listwy. No wszystko by było fajnie, gdyby nie to, że do uszczelki jest przyklejony boczek, który idzie, słupek, znaczy się ten biały, który jest od wewnątrz. Jest po prostu przyklejony do uszczelki, co chwilę się napotyka na jakiś problem. A chciałbym to zrobić, bo uszczelka tylnej szybki nie była wyjmowana przy poprzednim lakierowaniu i jest też przyklejona. Więc na razie walczymy z tym. Nie wiem, czy zdążymy jutro wjechać, czy po prostu cały dzień będziemy tam walczyć. W każdym bądź razie zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda coś zaradzić. No właściciel też pewnie o tym nie ma, bo kupił niedawno to auto, więc nie ma pojęcia, jak to jest tam pewnie złożone. No ale czasem tak bywa. Trzeba trochę pokombinować, żeby coś zdjąć normalnie. Dobra, słuchajcie, widzimy się w takim razie, mam nadzieję, jutro. To sobie wyjeżdża, idzie do leżakowania i zajmujemy się autkiem. Do miłego.